Latsho elogwijo abumbana amagama lingakhala kaloku mbukeli into ethi icamagu livumile. Eligwijo kaloku mbukeli saviwa ngalo zizo zonke izizwe. Alikho elinye igwijo elifana neli lalapha ekhaya Jikelele. Singena kwiyure ke yesibini yenkqubo yethu namhlanje. Ukanti ke nali elinye lamanqaku esiwenze kwiyure ngaphambile. Siyasatsho mbukeli into yokubana baza kuvela enkundleni namhlanje abanye babo betyholwa kokubulala imvumi uKenan Forbes nowaziwa ke ngelika aka. Lemvumi yadutyulwa yabulawa eThekwini KwaZulu-Natal kunyaka ophelileyo. Nakulena iyure mbukeli kuninzi esikuphathele khona. Njemlo ke unonkanyezi yendaba eziphendulayo zasekuphumlweni. Umntwana wesincobo wazalwa embethe isosha lomoya elingoyiki ngakoyikiswa. Ontaba yakhe nenkaba yakhe isemampondweni. Umadlongothi umazipho umamshukuma umazondwa untsayibana unqenqela imiqhaka ngazifakwa. Ndiphodla nje ndihlutha ibele likanomakhakha utolokazi udla ngamandla. Ndiyacamakusha ke xa ndenza njalo. Xesha mbukeli liqhathwe yinja mandixhume ndiyiqhele ndiyixhome ekhantini ndiqala iqheko lomxhosa liqhele xukwano ngalomazi ndithi khululane ezobhatyi singena kwiyure yesibini apha ekhaya Jikelele ndihamba naye intokazi yapha esifundazweni esidala umamtshana. Siphinde ke sikubingelele sikamukele mbukeli ohlelweni oluthanda ukubhubha ekhaya Jikelele. Yazi wembukele masingabuyela nje emuva ngixoxele indaba eyisecret angeke uzukholwe mangingaxoxela ngeyingqinamba ezazikhona ngaphambi kokuthi kuqalwe ke lolu hlelo ekhaya Jikelele. Uyabona nje lesi studio lesisebenzela kuso lambukeli sasinya njengoba ususibona njengamanje kwangumapeketwane kwazi phela kwakuyindawo nje bingasetshenziswa kwase kuba nabathileke abahlala phansi bahlela sase siyalungisa safakwa kama lights kwalunga njengoba kususibona silapha nje namhlanje angaphansi kwayisithupha ke amahora asele ngaphambi kokuthi ke liqabuke igoda phakathi kwethu. Igama lohlelo yiyo ke ekhaya Jikelele kanti elami ngunoxolo wakwamwali umantshinga ihlabana lemhlophe eqwa intokazi yale ondini ngaseshamthetho sesifundazwe esidala. Ukholo usuthina wancanca ematolweni mina ngancela ke koshe ngosokalisa umuntu kamlabo. Sibonga kakhulu ke mbukeli ukuthi ube nathi lapha ekhaya Jikelele sikuthanda kakhulu. Ake sibheke futhi ihamba phambili ehoreni lethu lesibili. It is quite relieving knowing that the suspect has been arrested, even though it took longer than I think it should have. Bazovela enkantolo namhlanje abanye babasolwa ababulala umculi uKenan Forbes owaziwa ngelika AK. Lo mculi ke wadutshulwa washona eThekwini KwaZulu-Natal ngonyaka owedlule. Ibhola yomnyazi eMzantsi Afrika ichonge uJennifer Ndege njengomqeqeshi weqela lesizwe. Amaphoyisa aseqinisekise ukuboshwa komsolwa wesikhombisa maqondana nokubulawa komculi wehip hop uKenan aka Forbes kanye nomngane wakhe uTibelo Tips Mthwane. Laba ke ababili badutshulwa bashona emgwaqweni waseThekwini uFlorida ngoNhlolanja nyakenye. 6 suspects that have been arrested and detained in connection with the murder of the two individuals, Mr. Kenan Forbes. Izwe lonke livuke ngezindaba zokuboshwa kwabasolwa abayisithupha malungana nezinsolo zokubulawa komculi we-hip hop wakuleli uKenan aka Forbes kanye nomngane wakhe uTibelo Mthwane okwenzeka ngoNhlolanja nyakenye. Kuthe ngezithuba zasemini umsolwa wesikhombisa oneminyaka engama-30 ubudala naye zamkhalela. Abalandeli ke bawashayele ihlombe yamaphoyisa ngomsebenzi wawo. I'm actually glad that finally now there are suspects that have actually been found. It's been a year since AK has actually died and it brings some sort of justice. Well, it is quite relieving knowing that the suspect has been arrested, even though it took longer than I think it should have, but we don't know how these crime systems work. Phakathi kwabakhalelwe ngamasongo kaSigonyela kukhona nezelamane ezimbili ebezibhace eSwatini kanti ziyaqhubeka izinhlelo zokubuyiswa kwazo. The suspects that were arrested here were as a result of South African police indicating to their counterparty to Eswatini that they have suspects that they believe are hiding in the country. And our Eswatini police then took to their heels to investigate. And in the process of the investigation, yes, these two suspects were arrested and are expected to appear in court on Monday.
Abasolwa abahlanu kulindeleke ukuba babingelele inkantolo yemantshi yaseThekwini kusasa. Inkulumbuso yephondo laKwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube uthi qoqosho leliphondo libonakalisa iimpawu zokubuyela kwimeko yesiqhelo. Ebesenza intetho yakhe kweliphondo ePietermaritzburg izolo. Amaqembu ezombusazwe kanye nezicukuthwane bebehlanganyele lapha ukuzokwethamela inkulumo kaNdunankulu wesifundazwe. Inkulumo kaDube-Ncube ibigxile kakhulu ekutheni ikuphi uhulumeni we-ANC akwenzile esifundazweni kusukela ngo-2004. Ubelelesi ukwentuleka kwamathuba omsebenzi kanye nenkohlakalo ezinye zezihloko ebeziphakathi kule nkulumo. uDube-Ncube uthi ke uhulumeni usehambe ibanga elide ukulwisana nesifo igciwane lesandulela ngculazi kanye nokwesekwa kosomabhizinisi abancane abasathuthuka. Kuningi esekwenzakalile futhi kuningi esafanele kwenziwe abantu bakithi. Amaqembu ezombusazwe aphikisayo ayigxekile ke inkulumo kaNdunankulu. Le nkulumo nje ayinhle enhlobo ekhulunywa uPrima futhi besingayilindele ngasakhuluma inkulumo enjengaleyo. Fike lana ukulalela u2.5 hours yomkhankaso nje wenhlangano yakho, so bekufanele abe nesibindi asitshele izinto ukuthi zizolunga kanjani, kodwa egcineni size lana ukulalela umkhankaso wenhlangano yakhe. It was pure grandstanding, it was pure electioneering. She was campaigning for the ANC. I-ANC esifundazweni iyamkele ke lenkulumo kaNdunankulu. Kusenjalo uDube-Ncube uthi kuningi osekwenziwa amaphoyisa ukulwisana nobelelesi emngceleni osemangozi enyakatho yesifundazwe. Balinganiselwa ke ngaphezulu kwe103 abantu asebeboshiwe kulamacala. Kanti asengu42 ke amacala aphenywa amaphoyisa. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisemgongondlovu. Amaqembu amancane ashaya amakhala ngenkulumo yethulwe uNdunankulu Nomusa Dube-Ncube nobe kuyinkulumo emayelana nesimo sesifundazwe. Inkulumo eyenziwe uNdunankulu waKwaZulu-Natal esishamithetho evula iParliament thina njengeqembu leNakhona sibona njengechilo neshwa nje ukuthi kuzube namuhla uNdunankulu usaqhubeka khona lapho abagcine khona nabanye ukuletha izithembiso ezingenazi isisekelo nezingenzeki. Awukwazi ukuthi uma uzo-address ama-issues ahlupha abantu bakwaZulu-Natal ungasho lutho ngamasu acacile okulwa nenkohlakalo ekhungathe isifundazwe. Awukwazi ukungasho lutho ngamasu okwakha nokufula umnotho esifundazweni saKwaZulu-Natal. Awukwazi ukungasho lutho ngesihlava sokubulawa kwamakhosi nabaholi bomdabu kungenzeki lutho. Awukwazi ukungakhulumi lutho nge-unemployment rate ngoba abantu abasha bengasebenzi nje i-percentage labantu abangasebenzi esifundazweni saKwaZulu-Natal lingaphezulu kwa-30%. Bekubalekile ukuthi uNdunankulu ingqinamba enjengalezo ezahlukahlukene nobugebengu obudlangile izinto enjengalezo ayikhulumise esifundazweni. Iqembu iUDM izimisele ngokwenza kangcono okhethweni likazwelonke kanye noloyifundazwe kulonyaka. Leli qembu lizokethula umqulu wezethembiso zokhetho eGalaga Convention Center eMidrand kulempela sonto esiya kuyo. Kanti ke linethemba lokuthi lizothola ukwesekwa abantu bakuleli. UDM yasungulwa ngo-1997 ilowo yilungu lesigungu esiphezulu se-ANC noyengumholi waseTranskei uJanine Bandolo Misa kanye nalowo wayengumholi weNational Party uRalph Mayam. Leli qembu ke linethemba elikhulu kulolu khetho oluzayo. The climate is conducive for us to grow the party given the frustrations which are in the open from the public point of view. There are acres and acres of space because the public is yearning for political parties that can bring solutions to the problems of the country. Kusukela sungulwa leli qembu kubonakala kwehla kwesekwa kwalo. It is an open secret that the party has been in decline since it has been established. So we must make sure that we regain the lost ground. Njengoba ukhetho lusemome, iqembu lamukele amalungu amasha eqaleni kwalenyanga. Ulomisa ke uthi lokhu kusho ukuthi leli qembu lenza kahle kakhulu.
The United Democratic Movement is happy to announce that several prominent South Africans have joined our ranks, ready to tackle the forthcoming national and provincial elections. Leli qembu lizokwethula umqulu wezethembiso zokhetho ngomgqibelo. Linethemba ke lokuthi umlayezo uzofinyela kubantu bese liyakwazi ukwandisa izihlalo eParliament. Umongameli uCyril Ramaphosa wonyule usekela judge uMandisa Maya kwisikhundla sobuntloko bejudge kwelilizwe. Ukuba uMaya ugqibela ngokuchongwa kwesisikhundla iyakuba sisikhundla sokuqala okokuqala ukuba uMzantsi Afrika ube nejudge eyintloko ebhinqileyo ukusukela oko eli laba kwinkululeko. No, I'm not here simply because I'm a woman. I'm a judge, a worthy judge, I think, and I've proven myself over 22 years. And the fact that I'm very important that I'm a woman, of course, but it's just one of the. I'm not good because I'm a woman. I'm just a good woman judge. Ngemuva kweminyaka engamashumi amathathu elakuleli lazuza intando yabantu, iphini lenhloko yamajaji uMandisa Maya usephakanyiswe kwesokuba yijaji elikhulu kuna wonke kuleli. uMaya usebhekane nezingqinamba eziningi emsebenzini wakhe. So just being taken seriously was my main challenge, fighting invisibility, making my voice be heard, be acknowledged as an equal partner, an equal colleague by those I work with. Eminyakeni emibili edlule uMaya waphakanyiswa iJSC ukuba abe inhloko yamajaji. After much deliberation, the JSC has come to the decision to recommend that the President appoints Justice Mandisa Maya, the President of the Supreme Court of Appeal, to be the next Chief Justice of South Africa. Inhlangano ezimele iJudges Matter ithi sesifikile isikhathi sokuthi kuqokwe inhloko yamajaji yesifazane kuleli. Umengameli usecele amaqembu ukuba afake izethulo mayelana nesiphakamiso sakhe sokuqoka uMaya. Inkulungwane zezisebenzi engaphansi kwenyunyana iSouth African Municipal Workers Union kumasipala weTheku ziduba umsebenzi. Mbukeli zifuna ukuhola imali efanayo nezisebenzi zeminye imikhandlu dolobha. Ukusebenza kwaleli dolobha bekumenzeke izolo njengoba phela lezi zisebenzi beyivale imigwaqo. Empikishweni wesamo kuvalwe imigwaqo emikhulu enkabeni yamadolobha aseThekwini naseVerelem. Inkulungwane zezisebenzi zaseThekwini zophiko liqoqa udoti uphiko lezamanzi kanjalo nelukagesi zifuna ukuthi imiholo yazo ifane nezinye izisebenzi zakwabanye omasipala abayimkhandlu dolobha. Amaphoyisa omkhandlu eTheku asebenze kanzima ezama ukuqapha isimo emgwaqweni kanye nokukhuculula imfucuza. Izisebenzi enganelisekile beyiqhinqe ngaphandle kwase City Hall zifuna iziphathimandla zilalele ikhalo zazo. Umkhandlu waseThekwini ubukeka unokuxhaphaza noma nokululaza amaholo abasebenzi abasebenza eThekwini okuwukuthi batheke njengoba bekhona behleli bacela ukuthi umkhandlu weTheku ulinganisa amaholo abo nalabo ababizwa njengama metropolitan municipalities. Edolobheni eVerelem abashayeli kanjalo nabadayisi emgwaqweni bathi lo mbhikisho ube nomthelelo omubi kubona. Umasipala uyafeyila ukuthi akwazi ukusiphatha asinakekele la eThekwini. Yasilimaza thina ebhizinisini ukuba namamashi. Afana nala othola ukuzovala umgwaqo ngoba umgwaqo uyimain thing. Estatimendeni umasipala weTheku uthi izisebenzi zibambe umbhikisho ongagunyaziwe kanti lokho kuzoholela ekutheni kusetshenziswe umgomo ukuthi abantu mabengasebenzanga ngeke bahole. Eindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eSekwini. Sizicela siziqongqotha ngolohlobo ingongoma beziphala phambili kule yure okwangokumbukeli masirhabulise sikufincise kuqikelelo lwemozulu.
Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi disasibukele apha ekhaya Jikelele. Usive nathi the special one nontshinga womzantsi Afrika ubuye nayo intshinga yakhe ye-IBF Light flyweight kumdlalo ke wempinda naye kaloku Adrian Garcia Curiel eMexico. Nomdlali ke wasemzantsi Afrika uphulukene nomlo wokuqala kumjikelo wesibini kunyaka ophelileyo. Ufumane impumelelo entle ngethuba ebetha yena uAdrian Curiel waseMexico kumjikelo weshumi. Ukuthetha ke ngale mpumelelo siqhagamshelana nayo intshatsheli buqu. The special one masikubulise sikwamkele enkqubeni and congratulations sithi wuntshu kuwe. Enkosi kakhulu siswam ngokubana enkqubeni yakho ndizibulisele nakubaphulaphuli ilizwe liphele. Enkosi kakhulu. Sive nathi uziva njani ndiyaqonda ubana wagaleleka kweli ngayo i-20th kaFebruwari. Seyisinke ini ubana uziswebe into yobana ndim lona nyani? Ndisomkaloku uyakhumbula ndidlalele nayo i-series and then ndalose yam. So now this time around ndiye ndazimisela kakhulu kumalungiselelo ndenza sure uba zonke mistakes impazamo endizenzileyo mandizilungile so that ndizokwazi ufumana ibhandi yam back. Ndiziva ndivuya kakhulu ndinemihlali andisoli into apha kuluza andisoli into because 3 months later I'm still the world champion. So yeah, I took it as a learning curve. Yes. Inqarhuni mayime ngenyawo usimele singumzantsi Afrika hayi kuphela ilali yakho. Ndiyafuna wethu sive nathi into yobana usele qabaqabanga lo mdlalo yintoni bisengqondweni yakho ngelaa xesha lo mdlalo. Senditsho umntu nanku ukuthi qhakamfu ngenqindi nawe ngapha uyabuyisa bekuqhubeka ntoni ngethuba lo mdlalo? When you're a boxer, you prepare for a fight. You make sure that you outwork the rest because you want to become the best. You know? And when you start boxing as a young person, you want to become a world champion. So when you get that opportunity, you make sure it's so that a fighting in the to me, a fighting, I couldn't even get in Quebec, but when you focus on fit mentally, spiritual and physical. As one thing about the make a kulumlo, and the bar, your promise to play in South Africa and the better Yeah. And siyaqonda wethu manje into yobana ngithuba ubuphulukana netayitile yakho kunyaka ophelileyo ngokuqinisekileyo wethu bengekho mnandi. Ndiyafuna uqonda into yobana ingaba wajongana njani nala loss because now la loss i-victory namhlanje. Ndamthatha la loss as a lesson curve yaba sifundo ukuthi ndaye ndazenzela i-phrase ethi xa ndizomeleza falling down is part of life. But getting back up is busy. So I knew the very same moment ending I lose before I think like the lose in 2013 I was in amateur here in the process now. So who's the Jikelele kuzinga Chile some so that when you get there ungabe lulu phinde uwe yabo. So now I wanted to unify the division in these networks wrong happens in Africa as the world to become the first undefeated world champion. So that was the only thing on my mind. And then now that in the end I lose, to me I took it as it be minor setback for make a comeback because in the end I buy world champion once again. And then this time around it's even more like special because I was the main bout. I was headlining a big show. Broadcasted by Dazone, you know, and Mexico. So it was meant to happen. Yeah, and njembusitsho wethu into yobana noba kwakubhlungu kodwa waqonda into yobana no mandiqiqe ndiqonde ndijonga phambili. Namhlanje sithi wuntshu kuwe ngenxa into yobana wazimisela waqonda into yobana i-loss ya last year ayizudetermine igame yalo nyaka. Ndiyafuna nje usirhobisele ngamalungiselelo alo mdlalo. Ndiqinisekile kaloku into yokubana uba uzoba selizweni ukhompithe elizweni kunintsi okwenzayo behind the scenes. Some ndinethwa kakhulu ke kuzimanya nabantu abadala abantu abayitini yam iitshomi zam yitini yam those are my friends. We live, we eat boxing
umdala amanqindi, and wonke umuntu unomsebenzi wakhe. So coming to preparation, umuntu benza le role yakhe. My dad, Thembani Gopeni, coordinator, Penny Payment. So like even amalungiselelo kanti nayo December abantu be sharing festivities nefamily zabo but nomenhlelishini because then ndiyazi uba balonto uba ngothi kufuneka ngijimile ngoDecember. This is a test, and if undiyipasile le test le, I believe the sky is not even the limit for me. So preparations bezingekho nzima, hugely popular discipline, and I'm always at gym. So we just had to just mistakes here and there, and then I was in shape, and I was most of the time it was you can be fit physically and but if you're not fit like mentally, all the lenses, especially when you're fighting abroad, you need to make sure that you fit mentally, because this time does you only have your own eating like a car, and then I had to go there to prove that I'm the best and get it in his backyard. Yeah. Akuyondlwana uba iyanetha ukuba intshatsheli wena sive nathi ingaba ndiyafuna uqonda kuwe ke ngoku sentsho umele ilali yakho, umele iphondo lakho, umele ilizwe lonke uyokhompyutha kwi-world stage. Kuwe ngaphakathi xa ureflector back ijourney yakho sentsho nje uneminyaka eyi-25 kodwa impumelelo yakho ngumuntu mhlambe ozothi yomna ndizuze sendimdala mhlambe kwi-boxing. Ndiyafuna uqonda kuwe into yokubana ukuba intshatsheli kuthetha ukuthini? From Uba Intaseli to me, it means a lot because I had the vision. Ever since I was young, I always see myself as a world champion. Not knowing because I'm the first youngest world champion in South Africa at the age of 23 years, which is when I won MHC for 2022. So 30th September, I became the first youngest world champion with least 5 of 10. Yes, and it simply means that if you can dream about it, or see it, or you can achieve it. Yes. Those visions are there for a reason. You need to follow it. And it made me more humble to remain down to earth, because now that I lose, I know in a blink of an eye I can lose it. So I must respect people, must remain disciplined, down to earth, and make sure that I remain teachable so that I can climb and get to the top and inspire the youth. Go back to education, motivate the kids, because now that's in the sugar corn, So to me, it simply means that I can do more. I can do more. I know I can do it because I'm still young. Most of abantu, but when it is at the age of 33, 32, but in Brazilian at 23. So meaning that I'm destined for greatness, and I want, and certainly if I can talk in the champion. The champion pairing, but I'll always remain the brother, Ndiyayithanda kakhulu i-character yakho, because kule nto ithethayo yokubana if you can dream it, you can achieve it. Uthatha kanye nomntana osezilalini ikwekwe nje namaphupha, because uyaqonda mos into yobana xa ukhulele ezilalini sentsho akho resources ezi-enough into yokubana zikulekelele kumaphupho wakho. So ngoku ke na xa ngaba mhlambe noba ukobu bumnyama bathi it's a dim world for you to shine, but if sizabona abantu abafana nani sive nathi abasuka kwilali zakonxarhuni bephumelela emazweni, ithi loo nto iyabethelela nakumntana osakhulayo into yokubana nawam amaphupha anokufezeka. Ndiyafuna uqonda wethu kuwe uluvo lwakho into yokubana ucinga uba yintoni engathi yenziwe ukuphucula umdlalo wamanqindi kweli lizwe. Siyaqonda into yobana eli phondo laseMpuma Koloni lelona phondo libonakala ngathi kwi-boxing lisayibambile, kwaye siyaqonda into yobana nakudala it was white dominated. Sentsho khona izikhalazo ezivelayo mhlawumbe about imali efuna ibhatalwa imbethi manqindi. Ngokolokho uluvo yintoni engenziwa norhulumente angathi angenelele kuyo sibone lo mdlalo nawo ukunqanqa phezulu?
Okokuqala sisamnenza italent ikhona ne. Talent ikhona. We can produce many world champions. We can produce international campaigners, plenty of them, because umdlalo zamanqindi uphiwe, and we were, as Africans, strong in South Africa, we are strong than people that are international. If ever we can get or put into a structure, a team, to go all and boxers, teach them about like life and how to spend money wisely, how to invest. Because like you take them down from election without the 50 rand, and then you give him 10,000 rand, for example, and then he'll misuse that money, obvious. So if you know, put like a matande, so after you put your connect for child about Mali and but it is important in the we need sponsors, because like when you depend on only good government, I said really about, because there are lots of people promoters, means promoters of South Africa, what I could fight. So those like the conjures. So if you can get sponsors like the stakeholders and the party Isanda, I'm telling you from the talent that we have is unmeasurable. So we can go like around the globe and compete. And njengokuba usekhona akho nto engenzeki ngenxa yesizathu njengokuba ukhona nawe ubonakala uphumelela uya kumanqanqa phezulu and yaqonda into yobana nawe uzawulisebenzisa ilizwi lakho uvakalise ngezinto rhalela into yokubana ziphuculwe kwaye ke mhlambe ngokubakho kwakho sizawubona esi sport sikhompyutha kwi-global stage. Ndiyafuna ke ngokuqonda wethu ngaphambi kokuba sivalelise yintoni abantu abangathi bayilindele kuwe, zithini future plans zika the special one? My future plans is now I'll focus on mandatory defense, which is I'm going to fight the #1 contender, and then Zabuya and sit down with the team. But in the Layam to become unified champion, and I want to do like even with the other side of the picture, almost like the weather. But the little more fun to own them. To me, and I'm like South Africa. If don't you ever let anybody tell you that you can achieve it, it is impossible. You need to make sure that you believe in your capabilities and you're pushing yourself, because I come to the sun now and actually I'm going to 80-50. You need to push yourself now. You need to send in a band, and yeah, that's a great instrument of serious kickboxing as a career, because it has the ability to change lives. I'm not alone. If ever I was in boxing, now I'm not going So if you respect Ndoyenzayo, it will respect you even more. So yeah, that's what I can say, Mrs. From. And I just want to become anti-serial champion, a Hall of Fame. Maybe somehow, board member with the SA, and try by all means to make sure by even don't know, but it's not funny than that. And also maybe being a promoter or the Many Foundation, whereby I give kids a second chance at just graduating. You just give them a second chance at life. Yes. Yeah, those are my plans. So I want to build a better future for other people and set an example that can make positive role model in the community.
Umlomo uyadala sivenathi ngenye imini sawujonga le interview nalamazwi owathethayo okanye owaprofetayo ngobomi bakho sithi naku wayetshilo ukwinqwanqwa eliphezulu kwaye nathi ke apha ekhaya jikelele siyafuna nokukubona igama lakho libizwa phako World Guinness Record kuthiwa nanku sivenathi from kwilali to the world. Enkosi kakhulu wethu sivenathi ngexesha lakho uyintshatsheli eTshotshentla siyabulela kakhulu nangamazwi enkuthazo ngenene possibilities are endless benosiko lumnandi. Because nakuthi some invite enkubeni yakho. I fully enjoyed the young July and I'm looking forward to feeling phonela xa sendithina ndaweni enkosi. Na kanjani kaloku funeke ndibe nazi inamba zentshatshela soze kaloku nca kwintshatsheli lo mbukeli besithetha naye nguye uSivenathi the special one ontshinga ebethetha nathi ngentshinga yakhe ye-IBF light flyweight ayiphumelele lenzalelwana isuka phana kaloku mbukeli enxulane kafana ucinge nje usuka ezilalini kunzima mbukeli okanye noba usuka kwindlu yamabhodlo apho kubonakala ngathi amaphupha soze afezeke kodwa mbukeli ndiyakuxelela into kubana amaphupha ayafezeka qiqa uqonde uqiniseke ngephupha lakho yonke into iyawudeda nditsho nobumnyama uqamatha nomveli inqangi bazawuzikhanyisa indlela zakho masithi qhimbukeli sibhatala amatyala qiniseka awulijije loqhosha usobukele inkqubo oyithandayo iEkhaya Jikelele. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi mbukeli usenathi kaloku apha ekhaya Jikelele njengoba ndihleka nje ndibudirector apha ezindlebeni ikhona into ekhalayo mbukeli emnandi nawe ozoyonwabela uSimphiwe ke sihawe waziwa ngegama leqonga uMr Thela ngu-DJ waseMzantsi Afrika kunye nomvelisi onegalelo elikhulu kumcilo owaziwa ngokuba yi-Cape Town Gqom Gospel yapha eKapa lodumo. uMr Thela ke sele kulithuba evelisa umculo ngoba waqalisa esikolweni esenza banga phezulu kodwa ke unendumasi yakhe uze nengecwecwe elithi Make Cape Town Great Again alikhuphe ngo-2020 nelakhutshwa ke ngo-2020 kwaye ke yaye yamkelwa kwilizwe liphela ingoma ethi ipati yiyo yayitshotshentla ke de yaphela isetyenziswa nakumdlalo kamabona kude othi Jive. uMr Thela ke ulapha estudio ukuze abelena nathi ngohambo lwakhe yazi ndirongo mani ngokuba ndihleli phansi bekumele ndisukumile. Yes so because I mean i-vibe yakho nje already nje muhleli ndinala vibe like yo hey Mr Thela Olesizo right phila kanjani ndiyaphila enkosi ngokube nathi apha ekhaya Jikelele siyavuya kakhulu ndiyafuna uqonda mani uhambo lwakho lomculo siyaqonda into yobana wangena usesesikolweni but into yobana uzazi futhi ugqile kwiGqom luqale njani? Aqala ngo-2016 qala kwami ukwenza umculo so ke benifunda njengabanye abafundi but then kwafika ixesha esikolweni ebhayike kule show I think it was a Valentine show kwafika lo DJ wabedlala and I was like after iqhubodlala ndathi yabo yona wenza le angiphinde njike na stick to that until today. And yafuneke ngoku xa sizawuqonda kwiGqom because yes sibe nodliwano ndlebe ne-artist ezahlukileyo from abantu abazi songwriters singers imbongi njalo njalo badla ngokuthi into yobana bona i-inspiration nangendlela mhlawumbe umculo wabo oza ngakhona omnye uzothi hayi no mna ndiyaphupha ngamanye amaxesha okanye ndijonge izinto ezingqungileyo then ke ngoku ndibhala ingoma kuwe kwenzeka njani because ngoGqom ifika njani izanti uyaphupha nawe qum na for mina yabantu abandaziyo ke background yami ndikhulele ecaweni ngidana kama umfundisi so bendidlala i-keyboard ecaweni so ke ezinye ingoma ke ziyafika ngephupho and then vuke ngene studio yimangicela ifika njani ifika in a form of izandi like ufike ndiyayiva nje like ibe ngelihlobo nizafike ndiyenze ngayo khawenze khawutsho mhlawumbe ufuna ukuva like mhlawumbe ephupheni kukhala ntoni ziyakhala zonke yakhala izo zinto okanye kukhale mhlawumbe i-bass okanye kukhale inantsika khawenze kaloku
like thunderstorm yakwazi ukhala ugqum then qom then ufike wena uyenze studio then uzayifakelele ezinye izinto Inobuvuka ubilile kwelothongo because iyadla iyajayela because kaloku senje okanye noba inhliziyo iba nithi qom ngelo xesha uyaphupha and then uhlanganisa into ihlanganisayo and yafuna mani sibuyele emva wena Mr Thela kwingoma yakho eyafeaturishwa kwi-Netflix movie ipati. Yes. Yeah, ipati wasiso. Yenze kanjani yonke lonto and for umuntu ozawuthi uqale ngo-2016 you know with many artists mhlambe umuntu uzawubona abone uba yo ukubila kwam after so many years ungone ezafumana i-victory but already into yobana urecognize ifike njani lo collaboration. Ingoma ke yenzeka ngo-2020 then abantu bayithanda but boom kwakhe lockdown so ke bengakwazi ukugika kungagigeki yonke lonto but then ingoma yona ibiphusha during the lockdown because abantu bebehlele endlini ke so abantu bebemamela ingoma and it was one of the biggest songs during the lockdown then ke abantu kubaka Jiva picked up the song bayithanda and basifonela recommending ba bacela ufake ingoma ibe part of uJiva and that's how everything happened. Wow. Yeah. Nansi into iphekiwe apha yavuthwa. Kusazonakala yini kusenguFebruary into lusenza yona wabele wasifaka ku end of the year. Kwenzeka ntoni apha Mr Thela? I-music video lena ye-album engisanda uyikhupha but i-single ke album kwanonga zaduma featureisha uNjelica apha. So it's one of the current biggest songs kwi-album. Yeah. Yo, hayibo. Ayi wena. Mr Thela undenza ntoni? Hayi. Yo, hayi mani. Into lena eyenzekayo mani ngeGqom Music because nje ndikubone ingakumbi pha kwesasixeko sasemangalisweni eKapa into kubana it's like i-Bluetooth i-connecta successfully. Lento iqhosha yamaqhosheni uyithumela ingene kwingcambu yenhliziyo uve nje ingathi nawe uyahlasimla kumnandi ubone nabantu mani ba hayibo. What is so spiritual about iGqom Music? Into lento engathi inayo umoya ehamba nayo. Elibabe nchilo for mina I have a church background so iGqom yami zingathi ayifani neyabanye abantu. Mine is more like spiritual, it's more like connecting, it's more like talking to the soul and talking to the people as much as uJiva but uyacinga it takes you back to ngela xesha zamkhula hlamba abanye umuntu wayesiya ecaweni but now uyakhula ngokakasayi ecaweni yabo like iyamcingisa zonke izinto so it's just takes you on a journey umculo lo ndiwenzayo and ke abantu receive umculo kakuhle so yazi khona into yenzileyo sentsho ewe siyalibona igalelo lakho kwiGqom Music and Entertainment as a whole but ikhona into oyenzileyo ndingatsho ndithi iye yafika yahlukumeza amanina omzantsi Afrika ndiyayazi bana akumelanga ndiyithethe but uhlukumeze amanina omzantsi Afrika sakubona Mr Thela uhamba nomuntu publicly wathi unentombi uyayazi into oyenzileyo usentsho uyayazi inhlungu ovise amanini omzantsi Afrika ngesisenzo senzileyo uyina ngicela uxolo ucela njani uxolo uzamshiya kwanzo kaloku uxolo la ucela uxolo uzawenza ntoni ngalento ngicela uxolo ngoba visa kabuhlungu but ke it is what it is urongo Mr Thela I'm calling you out. Ndiyafuna ke ngokuqonda into bana kule career yakho of being a DJ ezininzi mos izinto ezenzekileyo i-success stories amahla ndenyuka mhlambe singengeva uba ukhona ubunzima obaziyo wedwa but ubunxiba ngathi akho nto yenzekileyo ungathi just looking back at your journey zeziphi mhlambe izinto oqonda ba wow this has been the most rewarding. I would say going overseas because ke ukhula kwami mina ngomqala into DJ nanibaxalela nase eSamora bomkhulule khona ba okay futane nami ngoku because mina andisiboni ndilapha I'm going overseas and those dreams coming through like eyona nto ndisayibulelayo namhlanje ba okay no ndikwaba ndiphesheya ndiyophuhlisa umculo wami and umculo wami ufike urecognize naphesheya by like for the likes of South Korea nase UK. So yeah sezona ziqhamuka bona ba okay no I think that's one thing ndenza naqomba okay no I think now there's born ba no
ndiyasebenza ngoke nomsebenzi yabonakala. Yeah. And I mean, just before when abesithetha no Sivenati, the special one, uphumelele intshinga yezwekazi, sentsho wasibeka kwinqwanqe eliphezulu. Nawe sentsho igqom music aloku besikhule siyiqonda, but kwaza nezinye genres sabona ngathi iyaphela, but you are one of the DJs abasayibambile. Ufana nomuntu ozabamba isithethe into bana kulomzi uqhutywa lento. Yes, ndiyafuna manje uqonda into bana ngawapha amazwi ongawudlulisa kumuntu omtsha obukele ekhaya uqonda banami ndinalento endiyenzayo ndiyafuna ukuyibona ibhabhela phezulu. Abanye babantu uyaba inspireish into bana okay mna ukuze ndithande ubu DJ ndibthande ngo Mr Tela. Umna into nethetha to the youth is that if you put your mind to it, wazixelela uba okay yona nto ufuna uyenza lena then yenze. Abantu abazobelieve kuwe like kusaqala. I don't expect everyone to believe in you, but as long as when you believe in yourself and uzixelela uba yona nto uyifunayo le yona nto ufuna uyenza then yenza. And it worked for you? Yeah. Lapha namhlanje uphezulu awusabambeki. Mr Tela izingoma zakho uyazijayivela? Yeah, ndiyajayivela. Serious? Yeah. Because ngendlela osinantsika ngayo ndiyazibuza into bana wena njengoba ibani ngathi uyaphola ubani usithi nje wena uyazishukumisa. iJV yami ngalo leyo phola mina bamane ndini. Thina masifukuze sithi wena ubani usithi. Hey, and siyaqonda wethu manje into bana intaka yakha ngoboya benye. Uthi xa ujonga into bana awungo Mr Tela kuphela kodwa bakhona ababana bephosa esiviveni bencencetshela ukhula phezulu. Ungathi mhlawumbe impumelelo yakho nawe xa uthi uyajonga uMr Tela uthini? Yeah, ninzi abantu endisebenze nabo and baninzi abantu abandincedileyo along the way. I would say the likes of abomshayi, obiza wethu, Spelo, the milk, even my team yam because Mr Tela indimdedwa. There's a team behind Mr Tela that does ezinye izinto ezingaziwayo ngabantu that make ba Mr Tela belapha mo. So yonke into inabantu bayo, there are people that are behind the scenes abenza izinto but ibe facing Mr Tela. So baninzi abantu aba-edileyo ugalelo, even like my mom mithandazo yakhe. Mabani? Umamsiyawo. Bethuna. Mithandazo yakhe nayo nogalelo nangona ingabonakali. Even the family, even the people that are supporting me engabaziyo nabo but besazi umculo nabo yenza igalelo elininzi lonto. Othina kanje. Hayibo umuntu wakho umbuleli yena? Naye. Mtsho kaloku ngokusesikona ndithi uthe ubulela umama umuntu wakho. Naye umuntu wami naye. Akanagama. I-human being nje. Awuyazazi umuntu. Ngozenzela ifavor Mr Tela ulungise lento yakho because yabona imessage ziyangena ngokuba unomntu ithini into la mntu simfuna kumthi. Future projects zika Mr Tela and ndiyafuna uqonda because igqom music it's recognized kakhulu eKapa lodumo isabambekile. Ithini iminqweno yakho ngelicandelo lomculo ufuna ulibona liphi lisenzani looking at other genres but also singajongi nje kuphela but nalo lihlale li-relevant for your future generations. Kuthiwa ewe kwakhona Mr Tela but nansi isaqhubeka seniphansi komhlaba ayikuthi mhlambe ndinqwenelela into yoba but senditsho nje. I know, I understand. Nyani ke igqom sayibambile and we still wanted to go far. We still wanted to go global, ibe all over the world. Kujayive ngayo bengabantu abayazi ingaziwa mhlambe Cape Town qha naseDurban qha South Africa qha but umhlaba wonke ayazi jikelele like imameleka ibintu ekwazi umameleka. Ekhaya jikelele nathi singojikelele amazwi nje ngaphambi kokuba siyiqwele ongathanda mani ukuwatsho kubalandeli bakho abebesele ukuxhasa njengokutshila into bana baninzi abantu abemva kwebrand ka Mr Tela athina amazwi ongathanda uwadlulisa kubalandeli. I would say to abantu abandilandelayo abantu abandisupportayo that inkosi ngenkxaso yenu ningadinwa ndim and ndiyanithembisa uba sizokhupha more of umculo mandi and sizojayiva and sizokonwaba sonke. Cela unifake ku music video yengoma elandelayo. Sayilungisa Zoom hayi itsho kaloku thina zoom hayi bo Mr Tela thela umlilo
Tell umlili ithi leya nakaloku buyithi zum zum zum. Lekuyikhalisa uthanda stop. Yeah, zum zum. Oy Mr. Taylor siyakiza. Zum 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 zum. Ayey kwacha pha Mr. Taylor. Because kakhulu ngokuba nathi siyawuthanda umculo wakho senditsho yazi umculo unenye nje imagic xa bethi umculo is spiritual even if umuntu aka understand because I mean igqoma ina lyrics but yathetha enkosi ngokuthetha nathi ngepassion yakho nawe wasabela ubizo lwakho into kubana ulandele igqom music uyasiphilisa uyasonwabisa ndifuna ukuthi ndinje sendimdala kungenxa yakho. Hayi ngosikakhulu. Right imbukeli wekhaya Jikelele lo ke ebesithetha naye ibinguye uzum uMr Taylor imusician yethu lapha eMzantsi Afrika okuphakamisa kakhulu kaloku umculo weGqom esixelela ke banzi ke ngohambo lwakhe nokuba ufuna ezibona because ke mbukela sikwazi nje into bana sincokola naye nje kungatsumtsumzeki uzawusizumtsuza ke xa sibuye entengisweni na apha ekuhambeni kwenkqubo qiniseka into kubana awulijije loqhosha kuba uMr Taylor nguye ozojija amaqhosha ungagunqunga qhosha lazi sabukele ekhaya Jikelele.
Sababona ngale